The Last Man on Earth, Episode 2 ana sei kit tau hite. Miller le Carol jong houin sunga kichenna kin amanchai lhon phat in, apolanga ahin potdoh lhon in ahile, Miller chun houin kot aga hon le polang a chun numei pasal tamtah amu phat in, lungdong tah le tija tah in amoh pen jah jeng in ahile, ajan mang ana hin alupna a kona ahin kithoudoh in, gangtah a window ahong in, amani tilou a midang jong um khat ham atin ave lelen ahile, koima amu lou phat in akipah lheh in ahi. Ajeh chu Miller hin Carol hi adoi lou ahi. Episode 1 a ina seinauva chu Miller in Pathen koma ataoseh le numei athum ji chu amu tah vangin ama sanga tah jo hoi jong hoilou ahi jeh chun alungkim theilou ahi. Hiche jan a chun Carol in nehthei tuitah khat asem in Miller chu aga thahpeh in ahi. Miller le Carol hin aumna in gel lhon a hi walkie-talkie kiti ho, police hon radio set tobang kihoutona ding akichoi jiu ho khu akichoi ji lhon a, hiche a kona chu kihouto ji lhon ahi. Ajing in Carol chun Miller toh kichenna kin amanna ding mun ho decoration abol in, cake ho asem in aboi lheh jeng in, langkhat na Miller chun aloi ho lim a ball asem ho chu mun khat na akoi jin, gollhan lai lhahna tobang a khu ball ho toh chun party abol in, chule statue numei lim a kisem kom a chu aga che in, Carol toh akichen ding thu ho aga seipeh in, hiche statue numei lim a kisem kom a chun ngaidam jong aga thum in ahi. Miller le Carol kichenna ding nikho ahung hitan, amani jong houin sung khat ahin alut lhon tan ahi. Amani kichensah ding pastor umlou ahi jeh chun, amanin jong tape recorder khat na hi pastor ho thusei ding khu recording abol lhon in, akichenna ding mun lhon a chun tape recording abol lhon chu alha lhon in kichenna kin amang lhon in ahi. Chuin ring kibusah tona ding phat ahung hitan ahile, Miller chun ring choh ding, ring hin choi ding chu ana haimil del tan ahi. Chuphat in Carol in jong, eini kichen ding hi agelkhoh hi kei bouseh kahin, nang nagelkhoh poi atin, Miller kom a chun aseijin, lhasetah in houin a kon chun alhaidoh tan ahi. Miller in jong adelpeh in, kot hin hong in atin, akoukou vangin ahin honpeh tapon ahi. Chuphat in Miller in jong thing ena heicha aga kilah in, Carol in kot chu atuhom in asung a chun alut in ahile, Carol in insung decoration abol ho, a cake sem ho chu amu phat in akigel in themmo akichan lheh in ahi. Chuin aman jong walkie-talkie a kon chun Carol chu ahoupi in, aumna langa alut in alhem in ahile, chomkhat jouvin Carol jong alunglhai tan ahi. Chuphat in Miller chun Carol chu ring kijohna mun a apuijin, ring tamtah achon abusah in kichenna kin amang lhon tan ahi. Jan in Miller chu sofa chunga atou in TV aven ahile, Carol ahung in amasanga ading in avan jouse asun in Miller kom a chun, hung in, population gasem hite atin, Miller chu alupna langa apuijin alumkhom lhon tan ahile, Miller chun alungdoi tah toh kichen ahilou jeh chun alupkhom lhon vangin alunglhai pon, akipah tahtah thei pon ahi. Carol chun Miller thanopna ho abolpi jin, can tamtah agol ji lhon in, roller ho akhun atah keh ji lhon in, mei ho a jong akichem ji lhon in ahi. Nikhat hi Miller chun Carol chu apuijin, statue numei lim a kisem toh chun aga kimutosah in, Carol kom a chun, nang toh ikimu masang a, hiche hi ken kadongma a kagel ahi, atin ahile, Carol chun engse tobang a chun hiche statue chu alui tel deh in ahi. Amani jong ahung kile kit lhon tan ahile, lampi a chun hetman louvin gari hattah hung lhai khat toh hin akiphukha lhon tan ahi. Chuphat in Miller jong agari a kon chun gangtah a akum in, gari aphut khah chu aga ven ahile, hiche gari a kon chun nungah melhoi tah khat hi ahung potdoh in, Miller in amu phat in seiding pen helouvin kam kaleu in aveden tan ahi. Miller chun hiche numeinu chu hoi asa lheh jengin, khohelouvin adingin aveden tan, gari sunga aji Carol in iti akou vangin aja tapon numeinu bou chu ave jing tan ahi. Hiche numeinu min chu Melissa akitin ahi. Melissa jong ache in Carol chu gari a atouna kon chun agapuidoh in ahile, Carol te touna gari chu mei akong tan ahi. Ahivangin Miller chun agari kon jong ahetapon, aji umlang jong ahetapon, Melissa chena langlang a chun ave lele jeng tan ahi. Chuphat in Miller le Carol jong Melissa gari a chun atou lhon in Miller in ahin jon tauvin ahi. Lampi a chun Miller le Melissa chu akihou ji lhon in, anung a tou Carol chun ipi asei vangin Miller chun ajahpeh pon, Melissa bou chu aveve jeng tan ahi. Melissa in jong Miller kom a chun, Alive in takson kijih kamu phat in, kei jong kahung in, na address kijih lou ahi jeh chun, takson mun ahin, hapta ni lang se hi nang hol a kivel le jeng kahi, atin ahile, Miller chun, address ana jih hile, hapta ni masang a chu hiche nungah melhoi tah Melissa toh kimuto a, ama toh jong kicheng ding, tua adoi lou, adoi behseh lou Carol toh hin kichen lou ding ti ho aga gel in ahile, address ana jih lou chu akisih lheh jeng in ahi. Carol in jong Melissa kom a chun, hapta ni masang a chu ana kimuto kihile, keini kichenna kin a jong najao ding hija, atin ahile, Melissa in jong, nangni couple nahi lhon ham, jicha nahi lhon ham, atin ahile, Carol chun, ni thum masang a chu kichenna kin kaman lhon ahitai, atin ahi. Chomkhat jouvin Miller in alhung tauvin ahi. Miller chun Melissa chu a in a lhunsah tei agon, ahivangin Carol chun Melissa chu masang a Miller in a in ana suhneh dan, swimming pool ho junthah ehthahna a ana jah dan ho chu aban seipeh soh in ahile, Melissa jong Miller in bana in khat na um dingin ache go tan ahile, Carol chun jan le an nekhom dingin Melissa chu invite abol in ahi. Melissa jong Miller te in a bu ne dingin ahung in, kitchen a chun Carol toh akihou limlim lhon in ahile, kidang tah in Miller chun vanhoi vanpha ahin kivan in, amuhmul ho ahin kitan namset in, Carol le Melissa masang a chun ahung ding in ahile, Carol chun mah asan alungdong lheh in ahi. Miller hin Melissa adoi jeh a, athilbol ho hi Melissa lunggel lahna ding, Melissa in adoi theina dinga abol ahi. Bu ahin ne tauvin ahile, abu nehnauva jong chu Miller chun Melissa chu akidaipi jin, Melissa thusei ho chu aphatsah lheh jin ahi. Bu aneh chai phat uvin Carol chun Miller chu lum dingin akouvin ahile, Miller chun, tuni kalil behseh in, nang ana kichol masan, atin ama achoma alum tan ahi. Ajing in Melissa chu Miller te in a agachen ahile, Miller chun Melissa mumu dingin thih ho chu ana dom in ahile, Melissa chun Miller chu akou in, apolang a car kikham chu ipi vetsahna a hiche a hi car kikham ham, atin ahile, Miller chun, khatvei a chu na gari ken katahset ahin, hiche lesahna a car hi nang a dinga ken gift a kalah ahi, atin ahile, Carol in, hiche ho bolna dinga chu phat nanei a, kakot natuh hom semna dinga khu phat nanei lou ham, atin ahile, Miller chun kiphalam tah in, tua hi kabol got ahi, atin, avan aga kivan in, apoimo amanchah ding thil ho aga kilah in, kot sem dingin akigo tan ahi. Miller chun Carol in kot atuh hom chu ana sem in ahile, Melissa ahung in Miller kom a chun, Carol um am, beer donpi dingin kakou nom e, atin ahile, Miller chu ama ache nom jeh chun, Carol atahsa anom pon insunga akijam e, atin ajou aseijin ahile, Melissa in jong, Carol ahung theilou le nang hung tang o, atin akou in, ani lhon a chu Melissa in a beer adon lhon in ahi. Hiche a chun Melissa chun Miller kom a, nang toh Carol hi jicha ana hi lhon lou le chun, eini ihi lhon maithei ahi. Tua na ji nei nung a hiche tobang thu chu sei ding jong ahipoi, ahivangin nang bouseh pasal nahi le, ilung a jat chom chom akigel jeh a kasei ahi bouve, atin ahile, Miller in Melissa adoi toh chun, Melissa thusei dan chu ama dei tobang a thu ahin sei phat in, Miller jong Carol khen dingin gangtah a Carol umna lang chu ajon in ahile, Carol chun Miller le ama lim chu kotna hoitah a tah thei dingin love sign lim a khun frame a ana sem in ahile, Miller chun imacha seidoh theilou in akile kit tan ahi. Hichan ahin episode 2 akichai jin ahi.